Vamos a ver las mejores barras de sonido de Amazon. Como siempre te dejaré los enlaces a todos estos productos en la descripción del vídeo para que puedas comprar el que más te guste al mejor precio. Vamos a pasar a ver cada uno de ellos y me das tu opinión. Número 1. Sony HTS40R barra de sonido. Cuando se trata de mejorar la experiencia audiovisual en casa, la Sony HTS40R se destaca como una de las opciones más atractivas del mercado. Con un precio de 249 €, esta barra de sonido ofrece un sonido envolvente y claro, gracias a su sistema de altavoces 3,1 que incluye un subwoofer inalámbrico. ¿Quién no desea sentir que está dentro de la acción de su película favorita o su videojuego? Uno de los puntos fuertes de la Sony HTS40R es su fácil configuración. Conectar la barra a tu televisor es un proceso sin complicaciones, ya sea a través de Bluetooth o HDMI ARC. Esto significa que no tendrás que perder tiempo lidiando con cables enredados. Además, su diseño elegante se adapta perfectamente a cualquier entorno, haciendo que sea un complemento perfecto para tu salón. La calidad de sonido es, sin duda, la estrella del espectáculo. Con un rango dinámico impresionante y una claridad que permite distinguir cada diálogo, esta barra se convierte en una herramienta esencial para los amantes del cine en casa. Además, su tecnología de sonido envolvente virtual transforma cualquier sala en un auténtico cine, ofreciendo una experiencia más inmersiva. Sin embargo, es importante mencionar que algunos usuarios han reportado que la conectividad Bluetooth puede ser algo inestable en ocasiones, lo que podría ser un inconveniente si deseas reproducir música sin interrupciones. En resumen, la Sony HTS40R es una opción formidable para quienes buscan mejorar su sistema de audio sin romper la banca. La combinación de un diseño elegante, facilidad de uso y un sonido excepcional la convierte en una recomendación que no querrás dejar pasar. Número 2. Ultimea barra de sonido para TV con subwoofer. Si estás buscando una opción más asequible sin sacrificar la calidad, la Ultimea barra de sonido con subwoofer por 69,99 € es una elección inteligente. Con su diseño compacto y funcional, esta barra es ideal para quienes desean mejorar el sonido de su televisor sin complicaciones. ¿Te imaginas disfrutando de tus series favoritas con un sonido mucho más envolvente? Una de las características más destacadas de la Ultimea es su subwoofer integrado, que proporciona graves profundos y contundentes, elevando la experiencia auditiva a un nuevo nivel. Los diálogos son claros y nítidos, lo que te permite seguir la trama sin tener que subir el volumen constantemente. Además, su conexión a través de Bluetooth facilita la reproducción de música desde tu smartphone, lo que la convierte en un excelente compañero para tus fiestas. El diseño es minimalista y elegante, lo que permite que se integre perfectamente en cualquier sala. Sin embargo, hay que tener en cuenta que, aunque su rendimiento es notable para su precio, algunos usuarios han notado que la calidad de sonido no es tan rica como la de modelos más caros. Esto es algo a considerar si eres un verdadero entusiasta del sonido. En conclusión, la Ultimea barra de sonido es una opción económica que cumple su función de manera efectiva. Ideal para quienes no quieren complicarse pero buscan un sonido mejorado, este producto se presenta como una opción sólida y asequible que no decepcionará. Número 3. Sharp HTS-B110 barra de sonido. Por un precio atractivo de 57,84 €, la Sharp HTS-B110 se presenta como una de las mejores opciones para quienes desean una mejora sutil en el audio de su televisor. ¿Quién dijo que necesitas gastar una fortuna para disfrutar de un sonido de calidad? Esta barra de sonido está diseñada para quienes desean simplicidad y eficiencia. El diseño de la Sharp HTS-B110 es compacto y ligero, lo que la convierte en una solución ideal para espacios reducidos. A pesar de su tamaño, ofrece una calidad de sonido sorprendente. Su tecnología de sonido envolvente virtual permite disfrutar de una experiencia auditiva envolvente que, a menudo, sorprende para un modelo de este precio. Además, su instalación es rápida y sencilla, lo que la hace accesible incluso para aquellos que no son muy aficionados a la tecnología. Una de las características más apreciadas es su conectividad, que incluye Bluetooth y entradas ópticas, facilitando la conexión a una variedad de dispositivos. Sin embargo, hay que tener en cuenta que el volumen máximo puede no ser suficiente para algunos usuarios que buscan un sonido realmente potente, especialmente en espacios más grandes.
En resumen, la Sharp HTS B110 es una excelente opción para quienes buscan un producto funcional y asequible. Aunque puede que no ofrezca el mismo nivel de potencia que otras opciones más caras, su calidad de sonido y facilidad de uso la convierten en una elección inteligente para cualquier hogar. Número 4. Creative Stage V2 barra de sonido. La Creative Stage V2, con un precio de 72,66 €, es una barra de sonido que combina versatilidad y rendimiento en un diseño elegante. Si estás en la búsqueda de un dispositivo que mejore tu experiencia audiovisual sin complicaciones, este modelo podría ser la respuesta que esperabas. ¿Te gustaría llevar el sonido de tus películas y música al siguiente nivel? Una de las características más impresionantes de la Creative Stage V2 es su versatilidad. No solo funciona como barra de sonido, sino que también puede conectar a otros dispositivos como ordenadores y consolas de videojuegos, lo que la convierte en una opción ideal para los gamers. Su calidad de sonido es notable, ofreciendo un balance adecuado entre graves, medios y agudos, lo que permite disfrutar de una experiencia auditiva rica y envolvente. La instalación es rápida, y su diseño compacto hace que se adapte a cualquier espacio sin problema. Además, su sistema de control sencillo permite ajustar el volumen y las distintas configuraciones de sonido sin complicaciones. Sin embargo, algunos usuarios han notado que el subwoofer podría ser un poco más potente para alcanzar una experiencia de sonido más profunda, especialmente al ver películas de acción. En conclusión, la Creative Stage V2 es una opción excelente para aquellos que buscan una barra de sonido versátil y accesible. Su combinación de rendimiento y diseño atractivo la convierte en una recomendación que seguramente no querrás dejar pasar. Número 5. OXS Thunder Pro barra de sonido gaming con Dolby Atmos. La OXS Thunder Pro es una barra de sonido de gama alta diseñada especialmente para los gamers, y a un precio de 449,99 €, no escatima en prestaciones. ¿Quieres llevar tus sesiones de juego a otro nivel con un sonido envolvente que te haga sentir parte de la acción? Esta barra puede ser justo lo que necesitas. Con su compatibilidad con Dolby Atmos, la OXS Thunder Pro ofrece una experiencia auditiva tridimensional que te sumerge en el juego como nunca antes. Cada explosión, cada paso y cada susurro se escuchan con una claridad impresionante. Esto no solo mejora el juego, sino que también transforma tus películas y series en auténticas experiencias cinematográficas. Además, su diseño moderno y elegante se adapta perfectamente a cualquier setup gamer, añadiendo un toque de estilo a tu espacio. La barra es fácil de instalar y cuenta con múltiples opciones de conectividad, incluyendo HDMI y Bluetooth, permitiendo una integración fluida con tus dispositivos. Sin embargo, su precio puede ser un punto a considerar si tienes un presupuesto más limitado. En resumen, la OXS Thunder Pro es la elección definitiva para los amantes de los videojuegos que buscan un sonido de calidad excepcional. Con su tecnología de sonido envolvente y un diseño atractivo, esta barra de sonido representa una inversión que vale la pena para quienes desean maximizar su experiencia de entretenimiento. ¿Te han gustado estos productos? Espero que sí. Si es así, deja un like al vídeo y suscríbete para ver más contenido similar. Recuerda que tienes los enlaces para comprar los productos en la descripción. Déjanos en comentarios cuál ha sido el producto que más te ha gustado de todos y cuál de ellos te vas a comprar. Nos vemos mañana con otro vídeo de gangas y ofertas. Gracias a todos por el apoyo.